Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te Allah de añára Rohingya koumore hefazot gorouk. Aijja óilde 30 tarík, 4 mac, 2024. Kessú hóbor fagi farattú hás gorí. Ói ziyán niki Arkan State or Busidongor town asé, town or kessú farar mazé beca beci maramari soler. Endilla hóbor fagi. Toi yar dase sóiyi gorí ekkán hóbor fagi deki, ziyán niki Busidongor town or elakar fara, Baggunar farar uore, murar uore eriya. Toi Mog bagi ókkol sang bani aiyóre dase farar mazé azza tazza guli solar. Toi kessú Rohingya ókkolor gaar mazé yó foijjé. Ar dase beca beci Rohingyar juwan ókkol dase bani bani loigiyé hoódde endilla hóbor fagi, sóiyi hóbor. Toi mor báiyain, beci ferecanir hóbor. Mog bagi dase fura Bormar mazé dase fura koume zedún 135 dhoilla koumor mazé 134 dhoilla koume dase nizor hókolla difens gorér. Toi aijja dase Mog bagiye añárar loiyóre dase añárar koumore fura felaibálla jenosaid gorér. Yíanor mazé añáráttu ki gorá foribó? Mocuwara. Moidanot mor báiyain lami zagói foribó. Statement habosot leká, Facebookot leká, Twitterot leká, zaga ba zaga dase hóbor inore foóñsa, ín zune gorér, íne gorér. Kintu añára zedún juwan ókkol así, mor báiyain, baáre así, bútore así, Arkanor mazé aijjó goi onora. Toi Arkane dase añárar Rohingyar maa boinainde Arkane dhaker. Thaim aigiyé goi mor báiyain, kiyólla Mog ókkol dase uzaiyóre aiyér Bangladecóttu, Indiyattú, zaga ba zagattú aiyér hoódde yían hóbor faa zar. Kiyólla sirif añárar koumore fura felaibálla. Te hétolla mor báiyain, baáre onora boi no táikko. Hás gorí mor dase dawot. Onora Arkanor zobinor mazé aijjó goi, Arkanor zobin dase lorair moidan boni giyé goi. Añárar koumore dase farattú Mog bagiye tuli der. Fara háli óile mottor faragín fura di féler. Noóite dase farailla manúic de ziyénilla norom mikká faiyé de óite gile hátiyar dóriyóre dase lamar mikká loizargói hoódde yían hóbor faa zar ek eza. Toi beci ferecanir hóbor mor báiyain. Thaim ibár mazé onora hóbor hóbori rakó. Etek laga ziyán niki elzam laga asé yían bon goró. Arkanor zobinor mazé thaim ibár mazé añára zodi etek lagaidde óite gile, elzam lagaidde óite gile ham noóibo. Zuúnore lagaibá, ítarattún honó forók noforibó. Hétolla mor báiyain, fottí uggúa báiyain dase mor tuain bono. Zeilla niki hágura huñda, beng háde, kucca háde, fúañ háde, Mog ókkole dase aijja añárare ítara hátiyar dóri zodi añárare mariyóre fura feladde óite gile, toi añára dase endilla gorí sai táile noóibo. Arkanor zobinot zedún niki báiyain ókkol onora foila sátor mazé, ziíne niki wada hát goijjíla ham goríbolla buli hoiyóre, Arkanor zobinor mazé zan dibolla buli hoiyóre, toi duniyailla mozin self defense goríbolla buli, nizor koumore de nizor zanore basaibálla buli, foila sátor mazé báiyain un aijjó goi onora. Te ar zedún niki añára Rohingya báiyain juwan ókkol asó onora, Arkanor zobinor mazé aijjó goi. Kiyólla Mog dase kafer ói baade ítara dase aijja zan dibolla Mogor juwan ókkol hondilla gorí aiyér, hondilla gorí moreró, hondilla gorí aiyér onora só. Toi thaim ibár mazé zodi añára faáthafáthi gorí, ki nam hoóde, lekáleki goríyum, endilla goríyum, ondilla goríyum hoilé honó ham noóibo, añárar maa boinain fúrai zaibói. Ahéri thaim aigiyé goi, Moge dase lami giyé goi moidanor mazé, añárare mari felaibálla, añárare fúrai felaibálla, jenosaid gorí felaibálla. Añárar nosól zibá niki Rohingyar asé ibá Arkanor zobinottú mitai felaibálla. Te hétolla gorí mor báiyain, hóbora hóbori fúnir, toi hás gorí Busidongor elakar mazé yó beca beci larái soler buli hoór. Militariye marer. Te añárar dase juwan ókkole yó marer. Te ar hás gorí Mondor elakar mazé yó dase hóbor faa giyé de beca beci maramari soler. Éçe yó dase militariye yó marer. Añárar juwan ókkole yó marer. Ziín añárar mujahéd báiyain ókkol nizor dase koumore basaibálla, nizor hókore loibálla self defense gorér, te ítara yó dase marer hár zagar mazé. Te hétolla fottí uggúa báiyain dase morotfuain ítarar dhoilla boni zagói, ar zonoré elzam laga noforé fán. Te añárar maa boinaindor ahéri chance yián. Añárar maa boinaindore basaibálla ahéri chance. Te hétolla thaim ibá onora borbad nodiyó, fozul hotá nohoiyó, aái zogói Arkanor zobinor mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.